Ateny to kolebka cywilizacji starożytnego świata. To również stolica i największe miasto w Grecji. Cała aglomeracja Wielkich Aten liczy prawie 4 miliony mieszkańców, co czyni ją 10. zespołem miejskim w Unii Europejskiej. Wraz z Rzymem jest jednym z najważniejszych ośrodków turystycznych Europy, z zabytkami od kultury antycznej do współczesności. Ateny chyba każdemu kojarzą się głównie z Akropolem. To wzgórze wraz z Partenonem wznosi się w centralnej części Aten i robi niesamowite wrażenie na każdym, kto przybył do Aten. Ateny to nie tylko Akropol. W tym odcinku postaram Wam się przybliżyć inne atrakcje, głównie centrum Aten. Opowiem również o okolicznych pobliskich atrakcjach godnych uwagi oraz o takich 4 typowych wycieczkach, na które możemy się udać, będąc w stolicy Grecji. Tradycyjnie już na życzenie mapka w PDF dla zainteresowanych. Proszę zostawić maila w komentarzu poniżej. No to zaczynamy! Akropol to nie tylko Partenon, jest to kompleks wielu budowli i monumentalnych świątyń, takich jak choćby Teatr Dionizosa, Odeon Heroda Attyka, Erechteion i inne. Bilet wstępu kosztuje zależnie od sezonu, odpowiedni latem 20 euro, zimą 10 euro. Warto zaznaczyć, że w Grecji prawie do wszystkich zabytków dzieci oraz osoby uczące się z Unii Europejskiej mają wstęp bezpłatny, ale pamiętajcie, aby wziąć legitymację. Inną opcją zwiedzania Akropolu za darmo jest wybranie się w kilku wyznaczonych do tego terminach. Tak jak widzicie na ekranie, w tych datach wejdziemy bezpłatnie. Jak już jesteśmy przy Akropolu, to uzupełnieniem wizyty na słynnym wzgórzu powinno być odwiedzenie Muzeum Akropolu. To ta imponująca budowla w tle, wykonana ze szkła, stali oraz betonu. Muzeum jest bardzo nowoczesne. Możemy przemieszczać się po przeszklonej podłodze i oglądać wykopaliska, jak i wiele innych eksponatów. A na koniec możemy udać się na górne piętro do restauracji. Niekoniecznie coś zjeść, bo ceny nie należą do najtańszych. Ale kawa w takim miejscu z takim widokiem smakuje wyśmienicie. Ceny biletów to 10 euro latem, 5 euro zimą, a dzieci i studenci wchodzą za darmo. Kolejną atrakcją, w dodatku darmową, jest łuk Hadriana, wzniesiony za panowania rzymskiego cesarza Hadriana, który był tutaj lubiany. Łuk oddzielał stare miasto od nowej części, stąd możemy wykonać sobie świetne zdjęcia, gdyż w tle widoczny jest Akropol. Tuż obok znajduje się świątynia Zeusa Olimpijskiego. Jest to największa świątynia, jaka została wzniesiona w Grecji. W czasach swojej świetności wspierała się na 108 marmurowych kolumnach, z czego do dziś ostało się tylko 15. Większość została rozkradziona jako darmowy budulec. Należy jeszcze wspomnieć, że jeśli ktoś lubi zwiedzać i bardziej interesuje się historią, to może kupić sobie łączony bilet w cenie 30 euro na wejście na Akropol oraz do 6 innych stanowisk archeologicznych. Bilet jest wtedy ważny przez 5 dni, ale to już jest taka opcja dla koneserów. Będąc pod łukiem Hadriana, dosłownie po drugiej stronie zaczyna się główny pasaż okrążający wzgórze Akropolu. Tędy dojdziemy również do Muzeum Akropolu, jak i na Aeropag, czy na wzgórze Filopaposa. Tutaj są przystanki dla kolorowych, odkrytych autobusów hop on, hop off, ale o tym później.
Trzeba wspomnieć, żeby dostać się na Akropol mamy dwie opcje. Przez uroczą dzielnicę Anafiotika, o tym jeszcze później, lub właśnie przez ten pasaż. Dokładnie jest to ulica Areopagiton. Możemy dostać się tutaj bezpośrednio metrem, wysiadamy wtedy na stacji Akropoli. Pasaż jest bardzo szeroki, jest sporo miejsca. Na początku znajdują się kawiarnie i restauracje. Idąc dalej, po lewej mijamy już wcześniej wspomniane Muzeum Akropolu. A deptak zaczyna się przeradzać w miejsce dla artystów, którzy grają muzykę, malują obrazy oraz wiele innych małych stanowisk z biżuterią i różnymi drobiazgami. Im później, tym bulwar zaczyna żyć bardziej. Jak zresztą już chyba wiecie, że Grecja żyje głównie wieczorami. To jest ten główny reprezentacyjny deptak, od którego zaczynamy zwiedzać Akropol. Dzisiaj jest chwilowo wyjątkowo pusty, pewnie przez to, że jest jeszcze bardzo gorąco, a tutaj u góry na wzgórzu już widzimy piękny Akropol. Tutaj jeszcze taka informacja praktyczna. Jeśli ktoś chce uniknąć kolejek, ponieważ w sezonie są czasem one bardzo duże, to możemy zakupić sobie wcześniej taki bilet online. Chyba że chcemy kupić bilet łączony, ten co wspominałam już wcześniej, to warto go kupić w kasie przy jednej z innych atrakcji, ponieważ przy kasach na Akropol zazwyczaj zawsze są duże kolejki. Jeszcze jedna ważna uwaga. Jeśli jesteśmy upoważnieni do wstępu za darmo, to niestety i tak musimy odstać swoje w kolejce, ponieważ dostaniemy darmowy bilet. Tutaj jest przystanek dla autobusów hop on, hop off. Jest to wygodna opcja dla leniwych. O cenę warto zapytać na miejscu, ponieważ czasem są jakieś promocje. Na przykład dzieci jadą za darmo. Lub autobusy w dwóch kolorach w jednej cenie. Tak w skrócie, autobusy odjeżdżają bodajże co pół godziny. Zataczają pętelkę po całym mieście. Możemy wielokrotnie wchodzić i wychodzić. Ale ja uważam, że dużo tańszą opcją jest zakup biletu 5-dniowego na komunikację miejską. Jest on w cenie 9 euro na wszystkie linie autobusowe, metro, tramwaj. Nie obejmuje on jedynie transferu na lotnisko. Na zachód od Akropolu wznosi się tutaj taka surowa marmurowa skała. To Areopag, co znaczy wzgórze Aresa. Można do niego dotrzeć oznakowaną drogą ze starożytnej Agory lub też samego Akropolu. A na szczyt prowadzą takie schody i warto tutaj zadbać o dobre obuwie. W starożytnych Atenach Areopag było to miejsce, z którego mógł przemawiać każdy, kto miał coś ważnego do powiedzenia. Taka ciekawostka, to właśnie z tego wzgórza przemawiał, wygłaszał kazanie święty Paweł podczas swojej pielgrzymki. Widok na Akropol oraz górę Likavitos tutaj z tego jednego punktu. Coś pięknego. Bardzo dużo osób udaje się tutaj wieczorem na zachód słońca, aby podziwiać przepiękne widoki oraz zobaczyć, jak całe miasto i Akropol jest w nocy oświetlone. W dzień na deptaku nie ma w ogóle lokalnych Greków, a i turystów jest również bardzo mało. Wszystko spowodowane jest dużymi upałami. Zobaczcie, wszędzie pusto. Ale to wszystko zmienia się wieczorami, jak tylko spadnie trochę temperatura. O tym właśnie mówię. Zobaczcie, już jak wieczorną porą zaczyna się deptak zapełniać. Wszędzie dużo ludzi, gra muzyka, życie toczy się pełną parą.
darmową atrakcją jest wzgórze Philopaposa. Jest to również jeden z 3 punktów widokowych w Atenach. Jeśli tutaj się udajemy, pamiętajmy, aby wziąć ze sobą wodę. Wspinaczka nie jest wymagająca, ale upał jednak robi swoje. Znajdują się tutaj marmurowe ławeczki, więc wieczorem można spędzić romantyczny wieczór ze wspaniałym widokiem. Znajduje się tutaj również kilka atrakcji z monumentalnym pomnikiem Philopaposa na szczycie, ale również więzienie Sokratesa. Nie są to jakieś powalające na nogi zabytki, ale już skoro jesteśmy w Atenach, to warto się tutaj udać. Uważam, że jeżeli udajemy się tutaj, to bardziej, aby uciec od zgiełku miasta, wyciszyć się oraz podziwiać widok na całe miasto. Sami zobaczcie, jak jest tutaj uroczo. Cudowne miejsce. Inną opcją wejścia lub zejścia z Akropolu jest droga przez dzielnicę Anafiotika. Jeśli lubicie greckie klimaty, to koniecznie musicie się tutaj udać. Uliczki są bardzo wąskie, jest dużo schodków. Także jeżeli jesteśmy z małymi dziećmi, tym bardziej z wózkami, to niestety nie macie szans. Droga tędy nie jest oznaczona. Idziemy na oko w dół bądź w górę, ale warto się tutaj zgubić w labiryncie uliczek. Znajdziemy tutaj inną architekturę, taką wyspiarską, ale to dlatego, że mieszkali tutaj robotnicy z jednej z cyklackich wysp, a mianowicie z Anafi. My akurat pokonujemy tą drogę z góry. Będziemy schodzić, aż dojdziemy do Plaki, czyli najbardziej turystycznej dzielnicy Aten. Te wąskie uliczki nie potrzebują komentarza. Po prostu podziwiajcie. Wychodzimy z labiryntu uroczych uliczek i wchodzimy do Plaki, gdzie jest sporo restauracji, w których stoliki rozmieszczone są na schodach, tak jak właśnie tutaj. Jakbyście chcieli tutaj trafić, to szukajcie ulicy ze schodami Mnisikleus lub Erechtheos. I oficjalnie witamy na place. Welcome Plaka. Ogólnie w tej dzielnicy od gromu restauracji i sklepów z pamiątkami można dostać zawrotu głowy. W trakcie upałów tak się chłodzimy w Grecji. Są wiatraki i przy wiatrakach jest puszczony taki wąż, gdzie rozprasza nam zimną wodę. Zawsze to jakaś ulga. I tutaj tak samo.
Przejście brukowanymi uliczkami Plaki aż do placu Monastyraki również uważam za rzecz obowiązkową, będąc w Atenach. Jest to miejsce pełne małych sklepików z biżuterią, odzieżą, lokalnymi wyrobami ceramicznymi i wszelkiego rodzaju pamiątkami, które możemy sobie przywieźć z Grecji. Znajduje się tutaj również mnóstwo kawiarni oraz restauracji czynnych do późnych godzin wieczornych. Zgadzam się, jest to miejsce mega turystyczne, ale można znaleźć coś spokojniejszego, zbaczając z utartego szlaku. Docelowo idziemy do placu Monastyraki. Nie da się go pominąć, spacerując ulicami Starego Miasta. Jakbyśmy nie wędrowali, prędzej czy później tutaj dotrzemy. No i dotarliśmy. Na placu znajduje się kościółek pod wezwaniem Matki Boskiej Pantanasy. Po drugiej stronie znajduje się dworzec stacji metra oraz meczet, pozostałości po tureckiej okupacji. Co jeszcze jest tutaj takiego wartego uwagi? Na prawie wszystkich okalających budynkach znajdują się tarasy widokowe z niepowtarzalnym widokiem na wzgórze Akropolu. Warto sobie tutaj przysiąść na jakąś mrożoną kawkę, soczek albo choćby wieczorną porą na drinka lub jakieś piwko. W pobliżu placu Monastyraki znajduje się kolejna atrakcja, może nie dla każdego, ale warto o tym wspomnieć. Jest to pchli targ. Ze starociami można tutaj kupić prawie wszystko. Jak już jesteśmy przy targach, to trzeba również wspomnieć o targu Varvakiosa. Jest to targ z jedzeniem, zaczynając od świeżego mięsa, po ryby, owoce, warzywa. Najlepiej udać się tutaj z samego rana i zobaczyć na własne oczy przykrzykujących się sprzedawców, który to ma lepszy towar. O tym, że Grecja to miasto kontrastów, to już chyba wspominałam. Na pierwszy rzut oka takie rzeczy mogą odstraszać. Ale zobaczcie, obok urocza kawiarnia i nikt się tym nie przejmuje. A dalej znów mnóstwo graffiti. Ateny ogólnie słyną ze street artu. I tego złego, i tego dobrego. Można trafić na nieraz naprawdę arcydzieło. No ale idziemy dalej. Zmierzamy teraz w kierunku placu Syntagma. Po drodze mijamy kolejne uliczki z pamiątkami. Jeśli ktoś lubi zakupy w bardziej renomowanych sklepach, to powinni się udać właśnie tutaj, czyli na ulicę Ermou. To kolejny kontrast w Atenach. Renomowane marki z ubraniami, a pośrodku jeden z najstarszych kościołów w Grecji. Kilkukrotnie planowano go zburzyć, gdyż zagrażał planom nowej zabudowy, ale po interwencji wysoko postawionych osób ocalał. Ogólnie w Atenach jest wiele placów, uliczek, zabytków ukrytych pomiędzy miejską zabudową. Jednym z centralnych placów w Atenach, od którego odchodzą główne ulice, to Omonia. Plac jest po przebudowie i znajduje się na nim teraz nowoczesna fontanna. A tak wygląda właśnie wieczorem. Pomiędzy placem Omonia a Syntagma znajdują się monumentalne budowle z marmuru w stylu starożytnym. Prezentują się naprawdę okazale. No ale wróćmy na ulicę Ermou. Ciągnie się ona do placu Syntagma, jak widać na samym końcu.
A przed samym placem znajduje się przystanek, skąd odjeżdżają takie kolorowe wagoniki. Jest to atrakcja i również informacja dla podróżujących z dziećmi. Jakbyśmy potrzebowali również jakiejś pomocy, są takie budki informacyjne dla turystów. Plac Syntagma to jeden z najważniejszych i centralnych placów w stolicy Grecji. Krzyżują się tutaj linie metra i wiele autobusów. W oddali widzimy budynek parlamentu Grecji, a tuż przed nim grób nieznanego żołnierza z honorową zmianą warty, która odbywa się codziennie, co godzinę. Żołnierze podczas zmiany warty stawiają bardzo specyficzne kroki, co jest troszkę zabawne i samo w sobie jest również atrakcją dla turystów. Jeszcze jest taka uwaga, jeśli kogoś to bardziej interesuje, a będzie tutaj w niedzielę, to o godzinie 11 jest wyjątkowa zmiana warty. Bierze w niej udział mały pododdział i orkiestra wojskowa. Tuż obok gmachu parlamentu znajdują się ogrody narodowe z byłą rezydencją królewską w budynku Zapion. Warto się tutaj udać, jeśli potrzebujemy chwili wytchnienia od zgiełku miasta, aby odpocząć. Ogrody mają duże bogactwo roślin z całego świata, a poza tym możemy spotkać tutaj żółwie oraz krzyczące na drzewach papugi. Ciekawostką również jest, że kiedyś znajdował się tutaj nawet lew, ale już poszedł na emeryturę. Możemy tutaj przysiąść w cieniu i dokarmić różne ptactwo. Nie zapomnijcie tylko o jakimś pokarmie, a dzieci zapewne będą miały radochę. Tutaj mamy kolejne oczko, gdzie są żółwie. Zobaczcie, jak dużo. Wow! Jest to jakby nie była atrakcja dla dzieci. Tyle żółwi w jednym miejscu. Przed nami właśnie gmach Zapion z kolejną fontanną, a na drzewach słychać papugi. Trochę fontanna jest zagłusza. Odejdziemy trochę od niej. O, teraz fajnie słychać. Kamera tego nie uchwytuje, ale jak się przyjrzymy, możemy je zobaczyć. A tutaj w oczku wodnym mamy też żółwie. Te akurat możemy sobie wziąć do ręki. Nie jest to jakieś ogromne oczko, ale jest to naprawdę super atrakcja też dla dzieci. Warto z nimi tutaj podejść. Moje dzieci bardzo się cieszą. No i oczywiście zdjęcie żółwie musi być. Jeszcze rzut okiem z lotu ptaka na oazę zieleni w centrum miasta. I przechodzimy do kolejnej atrakcji, czyli Stadion Panateński. To właśnie tutaj w 1896 roku odbyły się pierwsze nowożytne Igrzyska Olimpijskie. Jest to również jedyny stadion na świecie wykonany z białego marmuru, a znajduje się w miejscu starożytnego stadionu z 329 roku przed naszą erą. No i muzea. Wiem, że nie każdego to interesuje, ale trzeba o tym wspomnieć. Najsłynniejsze Narodowe Muzeum Archeologiczne, a poza tym wiele innych. Znajdujemy się właśnie pod Muzeum Wojny w Atenach. Chciałam Wam tutaj pokazać mniej więcej to muzeum, ponieważ jeżeli macie może dzieci, mojego syna osobiście to muzeum bardzo zafascynowało. Jak to młody chłopak lubi grać w Fortnite i te różne inne dzisiaj gry. Wiele eksponatów znajduje się na zewnątrz, do niektórych można wsiąść. Oraz w środku przeglądowa historia broni od starożytności do współczesności. Cena biletu to 3 euro dla osoby dorosłej oraz z tego co pamiętam to pierwsza niedziela miesiąca jest wstęp bezpłatny. Aby dostać się na sam szczyt wzgórza Likavitos mamy dwie możliwości. Oto tu z tego punktu możemy wejść pieszo na górę, a znajdujemy się na takim parkingu, gdzie możemy sobie tutaj zaparkować nasze autko. A druga opcja, wjeżdżamy kolejką linową. To znajduje się ona tutaj w dzielnicy Kolonaki i stąd na samą górę możemy sobie wjechać właśnie taką
kolejką, a jeżeli nie wjeżdżamy kolejką, to wchodzimy taką ścieżką na samą górę i tam już widać piękny biały grecki nasz kościółek. Na szczycie znajduje się kilka kawiarni oraz restauracji. Rozpościera się stąd wspaniały widok na całe Ateny. To miejsce głównie jest oblegane wieczorami, aby zobaczyć zachód słońca oraz oświetlone całe Ateny. Technopolis jest to stara gazownia w dzielnicy Gazi, obecnie przerobiona na muzeum. Odbywają się tutaj koncerty i imprezy kulturalne. Miejsce to uważane jest za mekę imprezową dla całych Aten. Znajdują się tutaj wiele klubów nocnych, które w weekendy gromadzą mnóstwo klubowiczów. Dla tych, których interesuje życie nocne, na pewno znajdzie coś dla siebie. Innym miejscem imprezowym są okolice plaży Bolivar. Innym instagramowym miejscem w dzielnicy Psiri, niedaleko placu Monastiraki, jest kawiarnia-lodziarnia Little Cook. Ciężko znaleźć miejsce z tak oszałamiającym wystrojem. Nie tylko dzieci, ale dorośli również będą zachwyceni. Jak już jesteśmy przy atrakcjach dla dzieci, to warto wspomnieć o parku rozrywki Alu Fun Park z atrakcjami i grami dla osób w każdym wieku. Znajdujemy się pod parkiem wodnym Aquapolis. Znajduje się on w Spacie pod Atenami. Jest to kompleks atrakcji wodnych z basenami oraz zjeżdżalniami dla dzieci w każdym wieku. Na pewno każde dziecko będzie zachwycone. W tym samym miejscu znajduje się również zoo, co również uważam za fajną atrakcję dla dzieci, gdyż oprócz wielu zwierząt ma kilka pokazów, takich jak na przykład delfinarium z delfinami, lwami morskimi czy pokazy ptaków. Zaraz niedaleko zoo i tego parku wodnego znajduje się takie duże centrum handlowe. Jeżeli może jeden z rodziców ma ochotę iść tylko z dziećmi, a mama może ma ochotę skoczyć sobie na zakupy, to tutaj można się udać. Mają bardzo dużo nie tylko restauracji, ale i dużo markowych sklepów typu H&M, Bershka. Tutaj na tej galerii również znajduje się Jumbo. Dzieciaki moje uwielbiają. Kto był w Grecji i był w Jumbo, to pewnie wie, o czym mówię. Wspaniały sklep. Na terenie centrum jest też mini park rozrywki, więc dzieci również znajdą tutaj coś dla siebie. Jeśli chcemy spędzić więcej czasu z dziećmi w bardziej pouczający sposób, to warto udać się do Centrum Pomocy Żółwiom Morskim na Glifadzie. Ośrodek Archelon jest darmowym stowarzyszeniem. Osoby tam pracujące to wolontariusze, którzy pomagają chorym lub złapanym w sieci żółwiom. Pomagają im odzyskać siły i potem wypuszczają na wolność. No i chyba jedna z najważniejszych atrakcji w Atenach dla dużej większości wczasowiczów, czyli plaża. Tutaj jedna z najbliższych plaż Eden Beach w dzielnicy Pylofairo, ale plaż w Atenach mamy naprawdę sporo, począwszy od dzielnicy Pylofairo przez Kalamaki, Glifadę, Vula aż do Voulagmeni, gdzie znajduje się jezioro Voulagmeni. I dotarliśmy do Voulagmeni.
Jezioro charakteryzuje się wyjątkowymi warunkami środowiskowymi, ponieważ mieszają się tutaj wody. Morska dostarczana do jeziora podziemnym kanałem zalanych jaskiń oraz wody słodkie o wartościach zdrowotnych. Dlatego uważane jest za uzdrowisko i temperatura utrzymuje się tutaj w granicach od 21 do 24 stopni. W najbliższej okolicy Aten mamy jeszcze sporo innych atrakcji, takich jak historyczne miasteczko Maraton, gdzie odbyła się bitwa pod Maratonem, stąd odbywa się też całoroczny bieg maratoński. Warto wspomnieć też o porcie w Pireusie, centrum kulturalnym Stavros w pobliżu portu Flisbos, w którym znajduje się pancernik Averof. Jest on jedną zachowaną jednostką w swojej klasie, okręt muzeum. Jeśli chodzi o takie popularne wycieczki z Aten, to są 4. Jedna z nich to wycieczka na przylądek Sunią, gdzie znajduje się świątynia Posejdona. To miejsce jest uważane za najładniejsze, gdzie można zobaczyć zachód słońca w Grecji kontynentalnej. Drugą atrakcją jest całodniowa wycieczka promem na 3 wyspy – Hydra, Poros, Egina. Możemy zobaczyć 3 wyspy Zatoki Sarońskiej, a szczególnie Hydrę, która jest uważana za perełkę wysp sarońskich. Delfy, cofnięcie się w czasie, odwiedzenie najbardziej znanej wyroczni w czasach starożytnych. Wycieczka na Korynt, czyli do bramy Peloponezu. Kanał koryncki wygląda naprawdę majestatycznie, a odważni mogą skoczyć tutaj również na bungee. Kochani, bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że w pełni wykorzystałam temat top 15 atrakcji Ateny i okolice. Także bardzo dziękuję, zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam ciepło. Pa!